फिर मदा ए प्रोटोजोआ प्रोटोजोआ दी सेप नलों ने डिसाउ था ले तलो वन से दासो असिन ने ने दरवा ला असिन ने ने दरवा ला असिन ने ने दरवा असिन ने ने दरवा रे बा ने जी मले माइक्रोस्कोप ने जी मले एनिमल लु खो रे दरवा फिट दे तो एरी दरवा रे दी एनिमल पोसेस ऑर्गन्स ऑफ मूवमेंट ऑर लोकोमोशन बा ऑर्गन बाय साइड था मले लोकोमोशन ऑर्गन बाय साइड था मले ऑर्गन्स ऑफ मूवमेंट ऑर लोकोमोशन दा जाओ पैरामीजियम लु खो रे हरी बैक्टीरिया हरी प्रोटोजोआ ले ये लोकोमोशन ऑर्गन गा बा म्यान फिट मले सो रो सीलिया सी दे आइ दो से मन बा छि मले न्यूक्लियस छि मले से तलों मा बा तलों ले न्यूक्लियस ति छि दो निया ओ साइटोप्लाज्म लु खो रे आइ दो साइटोप्लाज्म ने न्यूक्लियस ने पाउ था रे अया गा रो प्रोटोप्लाज्म दा जाओ प्रोटोप्लाज्म गा सन ठ्व नी दो शॉर्ट हेयर लाइक बा हेयर लाइक ले शॉर्ट हेयर ला दा जाओ नमे पे मे बा लु नमे पे मले सीलिया नमे पे रो बा लु नमे पे ले सीलिया आइ मा रे दो रे लेवल तखु या दवा बी बा रे ले सीलिया दा जाओ तू दी वन सेल लु रो ब्यो रे दा बे मे दो रे को रन नो आ तें था रे अमी बा थे तू आ बा ता ले सो रो ဟုတ်ပြီနော် live processor လို့ခေါ်တဲ့တက်ရှိဘဝဖြစ်စဉ်တွေလုံနိုင်မှုအတွက်သူ့မှာဘာပိုနေလဲဆိုတော့ vital organ တွေပိုနေတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ vital organ တွေမှာဘယ်သူတွေပါလဲဆိုတော့အစာခြေဖို့အတွက်အင်္ဂါအစိတ်ပိုင်းတွေအကုန်ပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါကြောင့်သူ့မှာလည်းဆဲမောက်ရှိတယ်သူ့ရဲ့ဆဲမောက်ကိုဆဲသည် CYTE site နဲ့စုံနိုင်စုံနိုင် CELL cellဟုတ်ပြီနော် CYDE site ဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့ဆုံးလာပြီဆိုရင်တို့တွေကဘာမှမသိလဲဘာသာပြန်လို့ရပြီအဲ့ဒါဘာကိုရည်ညွှန်းတာလဲဆိုတော့ဆဲကိုရည်ညွှန်းတာဆဲကအခုသူ့ရဲ့ဆဲရဲ့ပါဇက်ပိုင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီနေရာလေးကိုတို့က label တက်လိုက်မယ်ဘာလို့ label တက်လဲဆိုတော့ဆဲမောက်လို့ label တက်တယ်ဘာလို့ label တက်လဲဆဲမောက်ဒါပေမဲ့စာအုပ်ထဲမှာတော့အဲ့ဒီဆဲမောက်ကို CYDOSTOME cytostrome လို့ခေါ်တယ်ဘာလို့ခေါ်လဲ cytostrome ဒီဘာမောက်လဲဆဲမောက်အဲ့ဒီဆဲမောက်ထဲမှာရှိတဲ့ cilia လေးတွေဒီ paramecium ဒီများသောအားဖြင့် living water ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီတိုင်းနေမလား cilia လေးတွေလှုပ်နေမလား cilia လှုပ်နေတဲ့အတွက်အစာဝင်လာအောင်ဒါကြောင့်ပထမဦးဆုံးသူ့မှာလေ့လာရမှာဒီ number 1ဒီဘာတူလဲဆိုတော့ kinds of food kinds of foodသူရဲ့စာအစာအာဟာရအမျိုးအစားအမျိုးအစားကတော့နှစ်မျိုးရှိပါတယ်အပင်မှာဆိုရင်သူ့ထက်ငယ်သော algae လို့ခေါ်တဲ့ရေညှိကိုစားမယ်နောက်တစ်ခုက yeast လို့ခေါ်တဲ့တဆေးမှုကိုစားမယ်တရဝါမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ့ထက်သေးငယ်သော small protozoa နဲ့နောက်ဘသူ့ကိုစားမလဲဆိုတော့ bacteria ကိုစားတုံးမယ်အဲ့တော့သေချာကြည့်ပါ algae တွေ yeast တွေ small protozoa တွေ bacteria တွေအားလုံးကိုနာမည်တစ်မျိုးတည်းခေါ်လို့ရှိရင်ဘာလို့ပြောမလဲဆိုတော့ unicellular organism လို့ပြောမယ်ဘာလို့ပြောမလဲ unicellular organism organism ဒါကြောင့် paramecium လေးဘာတွေစားလဲဆိုရင် unicellular organism organism ဆိုတဲ့အတွက်အပင်လည်းပါတယ်သရဝလည်းပါတယ် unicellular plant လည်းစားတယ် unicellular animal လည်းစားတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒုတိယခေါင်းစဉ်တို့တွေလေ့လာမယ်ဒုတိယခေါင်းစဉ်ကတော့ဘာလဲဆိုတော့ rose or cilia rose ဆိုတာဘာလဲခလေးအပိုင်းကဏ္ဍ cilia လေးရဲ့အပိုင်းကဏ္ဍဆိုတဲ့အတွက်ရေထဲမှာနေတဲ့ paramecium လေးရဲ့ cilia ဒီရေရဲ့အရှိန်ကြောင့်ဒီတိုင်းနေမလားလှုပ်နေမလားလှုပ်နေတဲ့အတွက် hori oral group လို့ခေါ်တဲ့ဗစက်မြောင်းတဲ့ကိုဘသူဝင်လာပြီလဲဆိုတော့ရေစီးကြောင်းဝင်လာပြီ oral group G R O O V E group ဗဇက်မှာတွေ့ရတဲ့မြောင်ဗဇက်မြောင်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဗဇက်မြောင်တဲကိုရေစီးချောင်းတစ်ခုဝင်လာတယ်ဘသူကြောင့်လဲဆိုတော့စီလီယာလေးအဆက်မပြတ်ရိုက်ခတ်ခြင်းကြောင့်အဲ့မှာဘသူတွေပါလာလဲဆိုတော့ဟောဒီမိုက်ခရိုအော်ဂနီဇင်တွေပါလာတယ်ဆဲမောက်လို့ခေါ်တဲ့ဆဲရဲ့ဗဇက်ပိုင်းဆုံးတဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ဗဇက်ပိုင်းရဲ့အနောက်မှာ short တိုသောဆဲဆိုတော့ cytopheran လို့ခေါ်တဲ့လယ်ချောင်းပိုင်းကလေးရှိတယ်အဲ့ဒီလေချောင်းပိုင်းကလေးမှာဆဲရေခွက်လို့ခေါ်တဲ့ vacuole လေးတစ်လုံးတွေ့ရတယ်။အဲ့ဒီ vacuole လေးဒီအစာမဝင်မချင်း water vacuole အခုဘယ်သူတွေဝင်လာပြီလဲ။အစာတွေဝင်လာ။ဘာ vacuole ဖြစ်သွားပြီလဲ။ food vacuole ဒါကြောင့် label ပထမတစ်ခုရပါပြီ။ food vacuole စတင်ပြီးဖွဲ့စည်းလို့တမီ forming စတင်ပြီးဖွဲ့စည်းလို့ဗာလဲ forming food vacuole formingရမယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီ food vacuole forming ဒီဘသူကြောင့်ဖြစ်လာတာလဲဆိုတော့ cilia ကြောင့်ဖြစ်လာတာဟုတ်ဒါကြောင့်ဒုတိယတစ်ခုဒီ rose or cilia
Now the Kujaro teacher, cause in number Tomshi Dobby, Palesuro, food bag you, forming you, do repiome. That's so in it. Jinga, see Jiang Shi, the dine name, la, CB Biantwamala. CB Biantwamala. When being Biantwama, the Bahawa, I don't, any year we got Wila Roma, unicellular organism Paraso, Biantwa Dwile, Pala Nainabe, the Matian Bamadoaro, Bajang Lesuro, any vacuolo corre, say ye quay. She needed cytopheran lucore, hori say ye lay down by. Name bido cytopheran. Palun name bile? Cytopheran. Surabale. Lay down by. I don't any cytopheran would teach you a garlic lucore, palu cordile. Garlic. Any garlic lucore, cytopheran nema. Ciliali, natan to her she. Ciliali, but natan to her. Natan to her. Then there, I'm a lady show me, natan to her, so po show me people. That's how any show me, and natan to any alu, the cheru at the car and name be. Palu name be, so to me, penicules, no name be. P E N N I C U L U S. Any penicular cleaning there, food vacuolo corre, a salon chia to a poesy like that. That's why vacuolo corre say you got the animal sema machine, good and what the vida. That's why animal sema, papillo vacuo di ma. Pani lesuro. Aradi Ditrawadi Sinelo. Teachaman, not Ditrawa Babinilu. Sinelo. I know any a sinne netrawali, a goofu bagu, a salonema, a sale di lebu. Any a salon would do a hori endoblazano, pion toe like it. Endoblazano palo like it. Pion toe like it. Dajan duty a hori fu bagu, the cheruva libe teme, ditema, a yere shinni rapchete, circulating fu bagu. The dining name la lelem la lelem circulating food bag you b a c u o l e hobi no ai lo di along ga di ao ko endoplasm ne o ja twa de chein ma another bag you is formed in a place now the bag you a the phit paw la ai do ji ya ao ho di bag you le di di ma ji ti che mya le di swae lai de ai mya le a tai ho di endoplasm ne ma tu twa ni de chi me no aku ti che swae lai bi dutiya de lo Kitchen now has soil like Yami to meet at the other law. Kitchen now has soil like Yami, said out at the law. Now has soil like Yami, the people in the kitchen soil like that. Full beg you, lady, to meet cheat to other la, de to other la. De doi. De doi. Hope you know the chamberman, no? Pajang de to other lesser. Any loose circulate lonely zemabe. Hori endoblazanga nebido. A sachibu and sign told like that to what the PB to Ajin, Chite, a pingo, to a sachi and Niama, to Malu at the Yari was some bullet, the Cheru di Masa demi, Bali Puezila lesuro, Hori now tat the cook swell like the Yali would the Cheru liver demme, contract time beg you. I beg you let me. Contract time beg you. Contract time beg you, yeah, fashion arrow, Dore Gura no atecha demi dava, satin Puezilu, contract time beg you for me. Ketchia out, a salon di the pibi chila la de doala, de doare, a salon de doare, chima, a kuna di chesuere, contra time vegule, to let the pibi uilare, a good di chesuere like the les and lady, the mi chila la de lala, chila, a salon de yin, contra time vegu, chia vale, dajan di chetima liberta babi, bavegule the mi. Contract time, thank you. That's all. Yeah, a salon di endoblasm and ma di dine nila, shui nila, shui nila, that's all. Number lily lame so in causing a roode rook lanjau ma rooks or food bag you over. A vegule clay, rooks or food bag you, rooks or food bag you over. I don't rooks or lanjau ma the me get ya a salon who show to like there, but tama uzo hori. Cytopheran ye anau phat ko twa le da jang fast posterior li prathama be ko twa le fast posterior pi lo tu a she phat ko pyan hle de than forward ai lo ne hori bazat ne tu tphi phi we twa le tami te cha ji ba ti che ro ab is a hout de no ab ad naw ne ye a she ma ab do mho ad lai yin ab so yin tami we twa le lo ba da pyan bi ad so yin ni twa le lo ba da pyan ne twa Present the oral pitted aborally. Present a bachet to let me. We are. They shall be not how fast posteriorly, then forward, aborally, and then posteriorly. Every lune to read the say in us. Now, so much in yet as are you say in us, you po yame. Tu ye na me garo say in us. Every say in us garo, say the lune is out of it. That a wapchet when near the oral gruso video. Tuga. Roots of food, beg you, ma, any chin, if you're tired.
Hobby no, Gia, Vaguole, Gafu, Vaguole, at a pibit, Got for time, Vagu, a chee, lilare, teacher, a lanja on in a two lare, now so majida, so people to it, to ga, ready pinny. That's going to patch out de doara late. Serema, teacheru, digestion low liluba. That's on the manga, teacheru lama palekli, digestion. Digestion low pole, tuma, dorelo, asae, no uro, aku, bebo, to a terro, pancreas, to machibu, I draja, to ga, the endoblazangabe, asachibo, as I told it. ဒါဆိုရင်ခြေရင်တို့တွေကခြေပြီးလို့ပြောထားတဲ့အတွက်ခြေတဲ့အစာကိုစုပ်ဖို့ဒုတိယဖြစ်စဉ်က absorption ဆိုတာပေါ်လာတယ်နံပါတ် 6 ဖြစ်သွားပြီ absorption ဒါပေမဲ့တို့တွေတည်ပြီးတာအစာခြေတိုင်းမခြေနိုင်ဘူးမခြေရင်ပြန်ဆော့မယ်ဒါကြောင့်နံပါတ် 9 ကပါလဲသမီး ejection ဒါကြောင့်မို့လို့ feeding method or paramecium ကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာတချို့အားလုံးမှာအချက်အားလုံးခုနှစ်ချက်ရှိရမယ် kinds of food roots of cilia food bagu forming roots of food bagu digestion absorption ejection အဲ့တော့ number 1 နဲ့ number 5 6 7 ညာဒီတချောင်းစာပဲရှိပါတယ်2ရယ် 3ရယ် 4ရယ် ကိုတိတိကျကျလေ့လာရင်တို့ဟာဒီစာကိုပြီးသွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ဟောဒီ arrow လေးကိုတချို့လေးပဲထိုးပြမယ် ဒါကြောင့် arrow ဆိုတော့မြားပေါ့ဒါကြောင့် arrow အဲ့ဒီမြားကလေးဒီရှိုးပြပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်ခလေး PATH ပတ်ဆိုတာလမ်းကြောင်း part of ဘသူရဲ့လမ်းကြောင်းလဲဆိုတော့ခလေး food vacuole ဘသူရဲ့လမ်းကြောင်းလဲသမီး food vacuole အစာလုံးရဲ့လမ်းကြောင်း ဘယ်ထဲမှာလဲဆိုတော့ in the သမီးပြော endoplasm ဘယ်ထဲမှာလဲသမီး endoplasm လေဘယ်ကတော့နည်းနည်းရှိပါတယ် ဒါပေမဲ့တို့တွေ method ကိုနားလည်ရင်လွယ်လွယ်လေးဖြစ်သွားပါတယ် ဟုတ်ပြီ arrow လေးအတိုင်းသွားနေတယ် အစာလုံးတဖြည်းဖြည်းသေးကြီးရာကနေသေးသေးသွားတယ် နောက်ဆုံး cell illness ကတဆင် indigestible residue တွေကိုစွန့်ထုတ်တယ် ejection လို့ခေါ်တယ် အဲအဲ့တော့မှာဒီချေလို့နောက်ဆုံးကျန်တဲ့ အသက် တခုပြောရတော့မယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ဒါလေးဒီဆဲလေးတစ်လုံးပဲဆိုရင်ဆဲမှန်ရင်ဘာရှိမှာလဲသမီးနျူကလ িয়াস ရှိမယ်ဆဲတစ်လုံးမှာဘာတစ်လုံးလဲခလေးနျူကလ িয়াস တစ်လုံးဒါတို့တွေကဘိုင်ယိုလော်ဂျီမှာဖရိန်တည်ပြီးတာဒါပေမဲ့အထူးထူးခြားခြားပါရာမီဇီယန်လေးမှာတွေ့ရတဲ့နျူကလ িয়াস ခလေးကတော့သမီးဒီချေတို့ဒီလိုလေးဆွဲထားတယ်ဒါပေမဲ့အပိုင်းလေးနှစ်ပိုင်းဆွဲထားတယ်အပိုင်းလေးဘယ
lu le bet le tumi da so a chi o ti che ya macronuclear lu le bet da ba lu le bet le tumi macronuclear da so yin micro ne macro ba kwa le so lo tumi ye lwe lwe le ba micro is a small macro is a large da jaw a chi ne a te o ti che lo khwe lai de ba phi lo le bet ga na khu phit ni de le so lo nuclear na khu mo lo da so ta kan nuclear na khu la so mo hpa u micronucleus di teacher o ba lou pe le so lo reproduction ti da ma macronuclear ka ro physiological process twa ba